Haino hai jotono no blai nakar mungma sano ang bar connect kainani try kaitongo but due to poor internet connection disconnect ngi thango tabo ang kisa phataro se phai live taisa connect kainani baga ang chai togui tongo haino hai jotono na hambai tai joto live nai tongnai khapang ni takuk tai bukuk sona hambai maro internet connection poor ni bagai ang kaham ke connection khlaimi yang tongkha tai jora jorao disconnect ngi thangi tongkha kokha bose je tini press meet khaijak mo nukmani Tipra State Party abake TSP hai ekai ba je sini okra rok ni bisingo je press meet khaijak tongma rok no nugui nya phonang thasingo saka more than 40 calls rokani oro haikena tei bororok obonoti blaike khak hamjak bkha baijak wanajak tei wari ingjak haisi future ro sini Tipra motha ba dofani samung phaine rok hano hamjaknai rok dofano hamjaknai rok ni situation tamung nai abo haike borok sungbai kya tai kaisa kuisu borok ana ombo saka je kisa live rok khaimani bisingte live kisa hayi clear kisa khaigari hine ango kokno sanani musungo o je time mo Tipra State Party aba Tipra motha abo important ya important hangkai dofani bagai constitutional solution aba kai greater Tipra manani abo se one of the most important sini bagai o je constitutional solution ni bagai hazar borok one last fight no support khainani bagai kunu CPM political party hiniya Congress political party hiniya ebakai BJP political party hiniya jotto borok no nijini own political party no yakare dofani bagai Maharashtra no logiri sinai hinai hani bubagra no logiri sinai te bubagra ni bisingtei sini ha je sekjak tongmani rights je sekjak tongmani dofani bagai je seng thanai 7 decades ni sai bisi ebakai 70 bosor ni sai bisi je seng sekjak tongmani obono na fina hini se sengtini bubagra ni leadership ni bisingo jotono thanchani mario hayu aboni bagai important kunu political party ya khana Tipra motha party ni bumung onyo phanang mano ba kubuni political party ni bumung onyo phanang mano but important hingka dofano renani something dofani bagai mannani haisi dofani bagai je jengjal klai tongmani oboni yoknani tini 2026 delimitation hai tongo jotono saimano tabuk judi seng thansa engyawi tongkhangkai kaglai kuglai englai khangkai seat te post no ti seklai seng judi khagjagi tongkhangkai abo totally government of India sini Tipra sano tebo ignore khlainai government of India sini Tipra sani bagai tebo chaya one suknai aboni bagai o je jorawo it's one of the most important time that we all be together we all should be together and should fight thansa khai sung fight ma khainai obviously important tabuk tini je sung nukmani sung borok no blaike hamjago sini sar Sridam sini sar Dinesh tai joto adong songrok no sung hamjago sung siklarok jothesto phan thonjak khakrak khai inko basajak tai siklarok any jagawo any situation no sung fight khainani bagai ready kwbangma siklarok nijini nok nukhungno yakari siklarok nijini bihik rokno yakari nijini ma babu no yakari dofani bagai himnai hinai tamo hor tamo phung tamo sal sung chai to guino himlai tongo tai sini okra bororok judi no obo haike kaklai fuile ing tongkhangkai sung tebo bkhabayo sini siklarok obono tui dukhu nango
am bagai ang request khainani musungo sing sikla rok torof theke request khaina musungo o jorao kaklainani kuklainani ya jotono thansa khaiye bubagrano logirwoi je sini dabi manani obono tui sing fight ma khlainai tei government of India tabuk norok dukhna tebo wana ma sinsa bill rok parliament rok tubnani nai tongo bwskangni 18 September to 22 September o special parliament session ringjak nini Prahlad Joshi je BJP ni leadership ni bisingtei ringjak tai ombo nugui mankhana one nation one poll ni bagi tabuk je former president Ramnath Kovind ni leadership by kaisa committee chongjagi tongmani o jorao judi kaklai tongkhangkai dofa by dofa judi sing kaklai tongkhangkai sing je manna tongmani abo mania angnai haino hai tabuk lerma hai tai 5 years singmana singjao nai abon bagi request khainani musungo sini senior leaders no jotono sing blaike sikla rok sing jotono thansa khaiye logirana ni bagi ready tongo bubagrani logirui tongo norok haino hai walaya kare nok bising ni je walaimung nok bising ni je khas halaimung nok bising ni je khak kheklaimung abo nok bising no pailai bairao nokhoyawi bubagrani bisingtei choba khlai sing thansani bisingtei phaimanan bagai jotono request khainani musung haisi tai kabangma borok wana jago tabuk tamung sinai motha bada bai sinai kabangma boro yakari thangka naigi je yakari thangtu je thangnai thangai tongtu phia ayakari thangnai rokro musungo kokno sanan musungo BJP high political party o thangai CPM high political party o thangai aba high Congress high political party o thangai post simi mani manane seat mani manane rang mani manane but bukha khulugui dofani bagi samung tangmani kunu dino scoop mangla khaisi bukha baikai nini je hamjak mungno dofani bagi je sacrifice kai samung khainani mani a scoop mangla abo ekmatro regional political party o tongtutino ha dofani bagi kok saimano dabi ni bagi kok ti saimano অত্যাচার খাইজাক তমবাই kokti saimano justice ni bagi kokti saimano sunu ka bahai jefuru agisini bukukjuk patel konye jomatia song one of the most powerful burini bising leader ne sing kha ragai bono sing hamjago haisi tini tamunukha BJP high political party o thangmo pore je ama tripurani kok borok language no roman script by sinani bagi sing অনেক বছর রমে যে ডিমান্ড খাই তংমানি আবনো পর্যন্ত সে তিনি বিনি বুকুগো দেবনগরী স্ক্রিপ্ট या রোমান স্ক্রিপ্ট সেনি সানানি বাকি পর্যন্ত বুকুক চুপ খাইমা তো সুনুখনা তাকুক বিশ্বজিৎ দেববর্মা সাল কথাং কথাং কগৈ বেথার জাকবানি আবনো তৈ কোনো কক সাইমানিয়া নরক নুখনা কিন্তু ব আগি রিজনাল পার্টি তংফ্রু বনো খরাং ক্রাক খেতি সাকা আবনো তৈ আন্দোলন খাইকা ফাইট খাইকা খা দুনুক মানি জানুখা কিন্তু তিনি চুপ খাইমা দं অব হাইনো নুকনাই সিনি সার জিতেন্দ্র চৌধুরী সংনব বরক ব ন্যাশনাল পলিটিক্যাল পার্টিও তংই খা দুনুক মানি দङ টিপ্রা সানি বাই কক সানা মুসুক মানি দङ টিপ্রা সানি বাই চায়াং তংমানি নুগো আং সাইমানো বব অনেক বার ন লাইভ नि बिसिङो लाइभ क्यामेरा नि बिसिङो ब सामानि दङ जे इलिगेल इमाइग्रेन्ट्स रक तिनी हाई सालब हाजार हाजार आयंनारनि बरक सिनियांगो फाइ दंमानि रक बबो साका किन्तु तामो खलाइमानि आबनो तै कक तिसाइमानि आरो दंगै रिजनल पार्टी तिनी बुबाग्रा सैक्रिफाइस खायै आगि कांग्रेस नि प्रेसिडेंट दंमानि स्टेट प्रेसिडेंट किन्तु सेई स्टेट प्रेसिडेंट नो ब पोस्ट नो तरजागिया वै बिनी इम्पोर्टेंट रांग नो तरजागिया वै ब जत्त किसु या करै जों तिप्रा सारक रिंगमानि बागै जों तिप्रा सारक बनो कयमानि बागै बतिनि फायै ग्राउंड नो फाइट खाइका अनेक किसु सैक्रिफाइस खाइ फाइट खाइ दङ बरक मनुष्य अनेक समय चायांगै मानो डिसिजन रंग नै मानो आबनो फैमिली बिसिङो आसुगुइनो सालायै गाहाम बाबे सल्यूशन थिख्लाय लायै जों खलायनानि दरकार हाइसि
tabuk senior rok ni thani sung junior rok surungu senior leaders rok ni thani tini ni young generation rok surungu judi kaklai fuilai ingi tongkhangkai khanani junior rok bo khanani young generation rok bo obo haino surungmung manai sini thani bo o onko sini onko ongjagonai haisi o tradition following tongjagonai aboni bagai ang request khaina ni musungo sini je senior leaders rok ha koi tongmani rok jorabo thancha khai norok bokharagei taibo nok ni problem no nogon bisingo no solve khaina ningthu BJP high political party abono khanawoi advantage nana tangthu Congress high political party abono khanawoi tongthokjana tangthu ba CPM high political party abono khanawoi borok advantage nana tangthu haisi जों tabuk bubagrano nugo blaike bini sak sori hamiani bisingti phano bo chaitugui tongo interlocutors rok barbar haimani bisingo sungno thokoknani nai tongo sini time no tebo delay khai toniwo जों thansa ingyani bagai obono borok advantage nawo scoop nawo judi जों thansa khayei nini tabuk nagarok hai nagarok population no komphano tini thansangai fight khai tongmani bagai government of India borok no rukthari thangai borok no kok ma sayo haisi nini NSN IM hai nini kaisa সংগঠন borok baise kok sawoi separate constitution ni bagai separate flag ni bagai nagarok ni bagai tebo onko constitutional right tebo krak khai rani bagai borok kok sai tongman ongkai जों जे जागा Tipra sarok thanai 74-5 years so जों satok jak tongmani 74-5 years so je sini right check jagi tongmani nijini own hawo none other than kuno state no kare only Tripura state hai jaga o जों komori thana nai tong sini sak sak ni hawo ne tabuk judi no जों thansa ingya oi tong khang khang kai taibo kaklai mung phainai kha dulai mung hainai taibo obo hai jaga o advantage BJP high political party nanai abon bagino request khaine haino hai please kai bubagra ni kokno khnawoi bubagra je sungno rona musungmani bubagra je khlainyan musungmani bubagra ni kokno nawoi jotono thansa khai sung samung tangmang khang kang kai I hope sini demand dakti no sung mannai government of India sungno mokolma kainai government of India sini kok ni important no bujinai kintu sung thansa yang ke government of India sini je important no borok tebo ignore khaina haisi tabuk kaklaina ni joraya o situation ongai mano khadunuk mani jottoni no tongo kok sajaknai tongo bokhani kok kabangma tongo haipano time no kisa sung naisingei sung ma tongnai man painani nangnai sini dabiro haisi ambagino ang sanani musungo sini khapangni sini leaders ro sini senior leaders ro please we humbly sung request khayo norok no je norok sini young generation rok no tini norok ni kaham tradition sungno phurungklangdi norok ni je hamjak laimung norok ni bisingo funuk laidi norok ni je hamjak laimung abo sudu sakao simia bisingo bo ongtu tai sung tini ni young generation rok bo abo nono sung srungai bwskang ni salo chobano taibo sung agugri manani bagai sungno norok hamari re thai klayo tai norok phurung thai klayo haisi tini blaike khadunu gusung jefru sini parents rok jefru sini leaders rok jefru sini buma bufarok walayo sung sikla rok nugui sung norok ni bwsaboti rok nugui sung blaike khakamo aboni bagai sung nukna musung always norok no thansa khai sung nukna musung always norok no positive khai mili lai Tipra sangai naki Jomatia naki Debbarma naki Kaipeng naki Molsom naki Koloi naki Riang abo haingya woi single sung Tipra sangai single sini demand no sung khlainani
nangjago blai blai khe tabuk taibo sini party rok ni bising rogo scoop nanani tang thu ambaga ang request khayo sini sar songno norok please kai obo hai inya kare hamjak mung norok tu di haino hai je chayang tongmani je chaya khlaijak mani abono khapfirogoi taisa phailai ekta platform sung bubagrani leadership bai thanjaka phainani bagai norokno ang koijau blai blai khe hambai jotono na hambai maro norok khalogoi je live videos rok nai tongmani bagai tai tini haino hai ang norokno kisa update ma khainani musungo tini ang sini airport authority of india sini agartala airport ni director sini kailas chandar mina sar bai bo malai blai khe positive kokrok saka tai positive kokrok samani bisingtei sini je play cards rok kok borok rok bai je notice board rok thepa jaknani bagai a kokrok bono saka tai buskango Tipra sarok no taibo recruit khainani bagai bo request khaikya tai borok no simani bisingtei sung applications bo yafarka obo haikeno buskangni salo bo suno assure ri hoka je Tipra sarok no Tipra jogrok no buskangni taimo recruit khaijakna hini bo saka Tipra sarok ni taibo buskango judi vacancy rok ko khangkai najakna hini bo saka gam bagai ang oje live ni bisingtei sar minano bo blai khe hambai tei sin maiganang bubagra no blai khe hambai maro maiganang bubagra bang saimono blai khe chaitogui tongo tini bang sini bubagra bai kok saka tai bobo blai khe kha khamjago haisi jefru bo thansa khainani bagai anytime bo sak bubagra tutino hawo nongkhorei konyene khaye iguno yakarei sin maya ganang bubagra iguno yakarei bo phainani chaitogo but sini bisingo sini sung iguno tilaima bagai sung kaisa te kaisa hamjaklai malaya anglayo so sung bubagra no respect ruwei sini culture no respect rumani bisingtei sini je bubagra sungno je time sanmani o time no sung bono nani nangkugo tai kaisa kebo bubagra no daud khayawoi kaisa bubagra ni baga hamya sayawoi je bisingo jolimung naslaimung bokha bisingo chobui waisa dofani baga thansake samung khlainani ungthu tai omsuk sawino joto sini leaders rokno joto sini warriors rokno hambai haino hai bubagra ayuk lokthung Tipra motha ayuk lokthung te joto sini Tipra sa ayuk logui dakti sini dabi rok manang tu hambai